PNTL identifika estudante 12 iha área Comoro suspeitu husi kazu asalta malu. Kazu asalta malu entre estudante sira husi Eskola 10 de Dezembru no FINANTIL ne'e akontese iha segunda loraik ne'e, no Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili halo kedas atuasaun hodi identifika estudante 12 iha área Ponte CPLP Comoro. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, polísia sei buka tuir estudante sira seluk ne'ebé envolve iha kazu asalta malu ne'e. Sira ne'ebé maka sira sai husi eskola loraik ninian, sira bá, tanba problema partikulár sira-ne'e, sira bá hein malu iha Ponte CPLP. Entaun depois de ita hetan informasaun, ita haruka kedas ita-nia patrulla Dom Aleixo, tun bá halo atendimentu para dispersa kedas sira, atu sira bele fahe malu kedas iha momentu ne'ebá. Sira eskola husi 10 de Dezembru, ho mós sira husi FINANTIL. Ita konsege kaer balu, mai halo identifikasaun, maibé iha balu mós sira, tanba hetan prezensa polísia nian, sira balu halai lakon hotu. Ita kuandu iha identifikasaun ba sira-nia maluk ne'e maka temi tan sira-nia naran, ita sei buka tuir nafatin. Ita mós la tolera ba estudante sira, kuandu fila husi eskola, bá liu uma. Wainhira mak sira sei halibur malu iha estrada ninin, ita halo kapturasaun hotu ba sira. Tanba ne'e, dala ida tan, komandu sei la tolera estudante sira ne'ebé mak sai husi eskola, bá halibur malu iha estrada ninin, tau grupu-grupu. Iha konfrontu entre estudante 10 de Dezembru no FINANTIL iha Ponte CPLP Comoro ne'e, la rezulta ema kanek no estudante 12, PNTL foti deklarasaun no entrega fali sira ba família. João Carlos, GMN.